Eikhoigi leiriba Galaxy Milky Way siga yumthangnariba Andromeda Galaxy haribasi numidangi atiyada mayek sengna uba fangde. Hoi thoina thiraga munna yengsilagadi telescope ki mateng yaudragasu yamna wana mami sami oina budi uba fangani. Adubu nongmadi soidana hayeng future da Andromeda si atiyada sumnaksilakbagi matung inna yam tarang urakhigani. 2012 hariba chahi sida NASA na warning amakak lauthoraki. Warning adudi masini Eikhoigi Prithvi, Eikhoigi solar system sina leiriba masing thingamdraba thawan mijak mayam punsina duna semba Milky Way Galaxy si yumthangnana leiriba Andromeda Galaxy ga nongmadi soidana thomgainagani. Milky Way amadi Andromeda ga gilapnabasi hujiki oinadi 2.5 million light years oiri. Loinana Andromeda Galaxy hujik Milky Way tamna 70 miles per second gi speed ta paisilakli. Masigi ayang basigi matung ina hotlagadi Galaxy ani sigi merger makhoi ani punsinabasi 4.5 billion years ki matungda oifam thoe. Adubu 2020 dadi Astrophysical Journal da anoba research amagi matangda phanglakhi. Masigi research asina Galaxy anisi haujiktagi thomgainaba Houre haidana odli. Galactic collision habdi Galaxy masel thomgainabagi thoudoksi da pungnong no bathawan michak sing paulakani thawan michak graha amadi leiriba heavenly bodies ki marakta chingsinnabagi shakti makhoi ki gravitational forces su nouna semdoraktuna galactic architecture gi masaksi punghong honglakadoribani. Andromeda Milky Way da thungjillare habagi pausina project Amiga dagi phanglakpani. Masigi project asina Andromeda gi akoibada leiba deep space surroundings pu observe tawnabagi damak Hubble Space Telescope sijinai. Amiga harisigi full form na Absorption Map of Ionized Gas in Andromeda haibani. Andromeda oigera Milky Way bu oigera Galaxy pumnamaki akoibada achauba envelope amana kupsinduna lay. Masigi manil uful amadi chaithoklaga leiba thawan michak singna saba envelope asigi maming Galactic Halo haidana khangnai. Galactic Halo singsi mayek sengna uba yam sathina wai Thawan michak amadi space ki maramda nainaba astronomer singna hai. Andromeda gi Halo si magi ubangamba boundary dudagi yam lapthokna sandoklaga lay. Milky Way Galaxy yogadabagi arapadugi tangkhai fawba yosilai haire. Eikhoina leiriba Prithvi sidagi yengthokhiba matamda Milky Way Galaxy gi Halo gi mawng mato magi characteristics onba yam laina ngamde. Adubu scientist singnadi Galaxy anisi gi chawbagi size makhoi gi masak matau su yamna manabanina makhoi da kupsinduna leiriba Halo singdusu manaramgani haidana lawe. Khwaidagi anoba evidence matung inna Milky Way amadi Andromeda gi Halo sing sokna samnaba Houre. Maram aduna Galaxy ani dugi collision makhoi ani thomgainabagi process Houre haidana lauribane. Adu oiragadi Milky Way amadi Andromeda ani punsinabagi masaktu kari mangani haibadu khangminase. NASA na masigi picture singsi 2012 ta release tawrakhi. Andromeda Galaxy na Eikhoigi tamna paisilakpa matamda Prithvi ugadaba mawongdu asum tawgani haidana artist amana bhabna sagatuna semba illustration singni. Hubble Space Telescope na laurpa measurement sing yam wana nainaraba matung computer modeling gi matengna nongmadi soidana thomgaina dawraba Galaxy ani dugi masak adu matau asumna tawgani hairi. Karigumba kandadi Galaxy thomgainabagi Thoudok amada Galaxy ani du haifet khetnaramaga angle amada thakdokna khibasu yawe. Adubu Eikhoigi Galaxy ani sigi matangdadi asumna thokloi. Adugi mahutta yamna chawba elliptical natragana football mawng manba Galaxy ama oina semlakani haidana study kayagi falna utli. Roeland Van Der Marel hariba scientist asigi matung ina Andromeda amadi Milky Way direct hekta thomgainagera khetatnaraga chatkhiba oigera poloi adudi chap managani pungnong noba giant elliptical galaxy ama oina semlakani haire. Galaxy ani punsinnarakpagi Thoudok aduda Andromeda amadi Milky Way khaknatana atai atopa parties mayam amasu yausilakani haire. Matang sida local group ki maramda haifet haijaramge. Milky Way Galaxy na leiriba kairo laikai manungda nakna atai galaxy kaya amasu leiri. Chawkhraba universe ki ahangba manung sida nakna leiminariba galaxy singi laikai adubo Eikhoina local group haidana khangnai. Eikhoigi Galaxy na leiriba local group ase chawrakna 5 million light years muki akoibada sandoktuna lei. Sigi local group sida leiriba achawba galaxy singdugi manungda Eikhoigi Milky Way su yawe. Ahumdugi manungda khwaidagi chawribasina Andromeda ne. Khwaidagi su pikpa ahum suba galaxy adugi mamingna Triangulum Galaxy haidana kawe. Haujik haijakriba ahum khaktada sunnatana Eikhoigi local group sida dwarf galaxies habidi yamna pikpa galaxy yankhai muksu leiri. Andromeda amadi Milky Way punsinnarakpada Triangulum Galaxy yausilaktabanadi namna leijaragasu achauba galaxy anisigi cosmic dance sida Milky Way na Triangulum Galaxy bu haifetang thenglambagi oithokpadi lei. Galaxy masel thomgainaba punsinabagi process manungda thawan michak amadi graha singdadi kari thokkani haibadu amuk khangminarasi.
यूनिवर्स गैलेक्सी मसेल अमगा थोमगाइनबसी याम तत्तना अदुम थोए गैलेक्टिक कोलिजन थोकलिंगै अमदी थोख्रबा मतुंगी इफेक्ट सिंग शक्ति लेरबा टेलीस्कोप सिंगी मतेंगदगी एस्ट्रोनॉमर सिंगना ऑब्जर्व तौबा ngame पुनसिनरकपगी प्रोसेस अदुदा गैलेक्सी सिंग अदु भूतकी मतौगुम अमना अमगी मसा फाउदोकनदुना चटनखिगने मसिगी मरमदे गैलेक्सी मनुंगदा लेरिबा थवान मिचाक सिंग अंगकपा फंगना लापनै मखोइगी मरक्ता अहांगबा जगह सिंग याम चाउना लेबा अदुनने अदुना हाइबदी गैलेक्सी मसेल थोमगाइनै हाइबगी वाने थवान मिचाक मरक्तदी थोमगाइनबसी कया थोकंदे अदुबु मसी फना ओइजरगसु एंड्रोमेडा अमदी मिल्की वे की थवान मिचाक सिंगददी इफेक्ट सोइदना लेगने मखोइगी मनुंगदा यावरिबा थवान मिचाक सिंग अदु गैलेक्टिक सेंटर अनोबदुगी अकोइबदा ऑर्बिट अनोबा सिंग सेमलक्तुना कोइना चटपा होरकने खुदम ओइना अखोइना लेरिबा सोलर सिस्टम असिसु नौना सेमलक तौरिबा गैलेक्सी अदुगी तोंगानबा मफम अमदा लाक्तना लंथोखिगनी हाइरे अदुबु पाखतपिरुनु पृथ्वी अमदी अतै ग्रहसिंगदा खुदोंग थिनिंगाइदी ओइरोय मतंग सिदा कना खरदी पृथ्वी की जीव पानबसिंगी दमक थवाई वाबसु यावबिरमगने सन हाइबदी अखोइगी निमिटसी हौजिकतगी 7.5 बिलियन इयर्स मतुंगदा सिरमदागी स्टेज रेड जायंट हाइबदु ओइरक्लनी मसिगी मतंग सिदगी निमिट असि याम साथीना चाउथोरक्तुना पृथ्वी का सि योत्सिनखिदौरबने हौजिकतगी 4 बिलियन इयर्स मतुंग रेड जायंट की स्टेज का अमता यौद्रिङैदा नुमिट की nganbagi चांग मागी लुमोसिटी वांखलक्लने पृथ्वी लाप सोलर रेडिएशन वांखलपना ग्रह से लेमा की टेम्परेचर कापखलकने थिंगबंगमदब मैसा हेंगलपगी थौदोक अदुना मतम अदुगी पृथ्वी दुदा जीव अमता लेबा ngamhallaroi अदुबु हारिबा तमथिरबा मतम सिंगसी अमता लाक्ट्रिङैदा मियोइबदी सोलर सिस्टम थादोक्तुना गैलेक्सी सिगी अतोप्पा हेना साफगदबा मफम अमदा नौना खुंदादुना लेखिबसु याय